Ich schrei zu dir, Erhebe deine rechte Hand bitte. Élève ta main droite. Sag, Vater, Dis, Père, mach aus mir den Mensch, den du machen möchtest. fais de moi l'homme que tu veux faire. Ich will das werden, was du in mir siehst. Je veux faire ce que tu vois en moi. Sei du mein Herr. Sois mon Seigneur. Leite du mich in allem, was ich tue. Conduis-moi dans tout ce que je fais. Und achte immer auf mein Herz. Et prête attention à mon cœur. Hilf mir, Aide-moi. immer gerecht zu sein. Être toujours juste. Hilf mir, Aide-moi dich zu lieben. de t'aimer. Ich preise deinen Namen, Herr. Je glorifie ton nom. Ich möchte, dass du mit mir sprichst heute. Je veux que tu me parles. Vater, dass dein Wort Que ta parole einen Platz findet in mein Herz. te prendre place dans mon cœur. Es soll wie ein Samen sein, Herr, Que ça soit comme une sémence der gepflanzt wird tief in mein Herz. qui est plantée très profonde en cœur. Im Namen Jesus. Jésus-Christ. Im Namen Au Jesus. nom de Jésus, Haben wir somit gebetet. nous avons ainsi prié. Amen. Amen. Der Herr ist wunderbar. Halleluja. Ich weiß nicht, wie es euch geht, aber mir geht es sehr gut. Je ne sais pas comment est-ce que vous allez, mais moi je vais très bien. Oh ja, mein Tag hat kompliziert angefangen. Mein Tag hat kompliziert angefangen. Ma journée Ja. était compliquée, ça a commencé compliqué. Wir lassen mal die Übersetzerin was trinken. Trink ruhig. Es ist nicht einfach. Seid ruhig, locker. Es ist kein Problem. Diesen Predigt ist für uns alle. Cette prédication est pour nous tous. Und gerade, dass wir heute noch frisch getaufte, 15 frisch getaufte Personen haben. Et Halleluja! 15 personnes qui ont été baptisées à nouveau. Es gibt nichts Schöneres, liebe Freunde. Il n'y a rien de plus précieux. Nur Gott kann das machen. Seulement Dieu peut le faire. Nur Gott kann sowas machen. Seulement Dieu peut faire ces choses. Okay, unser Thema direkt. Wir gehen direkt. Nous rentrons directement. Notre thème Unser Thema heute ist: est aujourd'hui. Und wer ist dein Nächsten? Alors qui est ton prochain? Wer ist mein Nächsten? Qui est mon prochain? Das ist die Frage. C'est la question. Okay, Regie, ich brauche kurz nur den Film. Ist ein Film nur mit Melodie? Pardon, okay. Nur mit Melodie. C'est un film juste avec la mélodie. Nur mit Melodie. Seulement avec la mélodie. Genau. Ihr guckt das bitte gut, sehr gut an. J'aimerais bien que vous regardez ça très bien. Ich möchte, dass ihr etwas rauszieht aus dieser Geschichte. J'aimerais bien que vous puissiez tirer une leçon de cette histoire. Ihr seht, es geht um den guten Samariter, Il s'agit du bon samaritain den ihr kennt. que vous connaissez. Ist in Lukas 10. Ne? C'est dans Luc 10. Guck mal, was da passiert. Regardez. Ihr seht ein Eselin, die geht, die wegläuft. Il y a une âne qui passe.
Und jetzt kommt schon fast der erste, das ist ein Priester. Alors le premier arrive, c'est encore un sacrificateur. Guckt euch bitte die Szene sehr gut an. Der Mann Regardez bien la scène. ist geschlagen worden, ausgeraubt worden. Alors on a tabassé cet homme, Mitten im Weg nach on a Jericho. volé en plein chemin. Es war ein Priester vorbei. Donc Ein Leviten il y a des lévites qui passent, des geht sacrificateurs, dahin. ils arrivent. Er geht auch vorbei. Lui Er aussi, lässt den Mann il liegen. passe, il laisse cet homme à terre. Ein Leviten, Un ausgewählt von Gott. lévite, c'est qui a été choisi par Er lässt Dieu. den Mann liegen. Il laisse l'homme à terre. Okay. Jetzt kommt der gute Samariter. Maintenant, le bon samaritain arrive. Er hat mit dem nichts zu tun. Il n'a rien à voir avec lui. Er ist kein Priester. Il n'est même pas un Zumindest sacrificateur, nicht bekannt. même pas connu. Ich werde euch heute sagen, wer das ist. Je veux vous dire qui est cet homme. Und dieser Mann pflegt ihn. Et cet homme le soigne. Er guckt nicht, woher er kommt, Il ne regarde pas d'où vient cette personne, welche Hautfarbe er hat, quelle couleur de peau il an a. was er glaubt. Ah, il croit quoi? Es hat ihn nicht interessiert. Ça ne l'a pas intéressé. Der Mann sieht L'homme, il voit und hilft. et il l'aide. Guck mal, er nimmt ihn mit. Il le prend avec lui Er bekleidet ihn. et il le revêt. Er pflegt ihn. Il le met les habits et Und il er le führt ihn an einen soigne. Ort, wo er gepflegt werden kann. Et il le ramène dans un lieu où on peut le soigner. Ich will euch schon einen kurzen Einblick geben. Wisst ihr, Je veux que vous regardez un peu. manchmal ist es einfacher, wenn ihr was seht, und dann erkläre ich das. Des fois, c'est plus facile quand Ja. vous voyez quelque chose et puis j'explique. Ihr seht, er hilft ihm bis in einen Ort, wo er gepflegt werden kann. Donc, il le ramène jusque là où est-ce qu'on peut le soigner. Er herbergte ihn, er pflegte ihn. Es war abends, er hat ihn da gelassen. Donc, c'était déjà nuit. Il a laissé dans Er ce hat dafür lieu. gesorgt, Il a fait tout dass diese Person que cette personne, gut versorgt wird, bis dass er gesund wird. qu'il soit bien soigné jusqu'à ce qu'il soit encore guéri. Okay, ihr seht den Mann. Vous voyez l'homme, Er weiß von nichts. il ne sait rien. Er ist verletzt. Il a été blessé. Und die Bibel sagt, er ist halbtot. La Bible nous dit qu'il est presque mort. Er war halbtot, sagt die Bibel. Presque mort. Aha. Und der Mann bleibt bei ihm. Et l'homme reste avec lui. Er pflegt ihn und gibt ihn sogar nachher, wird ihr gleich sehen. Il le soigne. Er pflegt ihn. Il le soigne. Er guckt ihm an. Et il le regarde. Und er gibt Geld an eine Person, der gepflegt hat. Et il donne l'argent à celui qui a soigné la personne. Die Bibel redet von 2 Denar, La Bible nous parle. Abschnitt 35. Am nächsten Morgen, als er weiterreist, zog er 2 Denar heraus. Gab sie den Wirt, also das ist der ihn gepflegt hat, und sagte zu ihm, pflege ihm, und wenn du mehr ausgegeben hast, wirst, will ich es dir bezahlen, wenn ich wieder zurückkomme. Okay, sehr gut. Ja, ihr seht hier, es geht um eine Geschichte von guten Samariter. Il Lukas s'agit de 10. l'histoire du bon samaritain. Luc Ihr 10. könnt öffnen, Lukas 10 bitte. Luc 10, 25 bis 37. 25 à 37. Man redet hier über einen Mann, On parle d'un homme weil es wurde eine Frage gestellt. parce qu'il y a une question qui s'est posée. Abschnitt 25 stellt uns eine Frage. Bitte, hört mir sehr Verset gut zu. 25, il nous pose une question. Wir werden kurz sein, aber ich will, dass ihr sehr viel mitnehmt. On va être très court, mais je veux que vous rapportez beaucoup de Der choses. barmherzige Samariter. Le bon samaritain. 25. Und sieh, da stand ein gewissen Gesetzgelehrter auf und suchte ihn und sagte, Meister, was muss ich tun? Er sagt ich, ne? Was muss ich tun, um ewiges Leben zu bekommen?
Un docteur de la loi se leva et dit à Jésus pour l'éprouver, Maître, que dois-je faire pour hériter la vie éternelle? Er sagt zu ihm, was steht im Gesetz geschrieben? Il dit, qu'est-ce qui est écrit dans la loi? Und der Mann ganz stolz, Et l'homme, avec sa fierté, er erklärt, guck mal. il explique. Er sagt, du sollst den Herr, Abschnitt 27, er antwortet, du sollst den Herr, dein Gott lieben, von ganzem Herzen, von ganzer Seele, mit deiner ganzen Kraft und mit deinem ganzen Verstand und deinen Nächsten wie dich selbst. 27. Tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force et de toute ta pensée, et ton prochain comme toi-même. 28 sagt die Bibel, er sagte zu ihm, du hast richtig geantwortet. Jesus sagt das. Tu das, dann wirst du leben. Alors Jésus dit encore, fais cela et tu vivras. Und der Schriftgelehrte war so stolz. Alors, il était encore vraiment, l'auteur de la loi était vraiment fier de lui-même. Er sagt, Jesus hat keine Antwort. Il dit que Jésus n'a pas de réponse. Habt ihr gesehen? Vous avez vu? Ah, Donc, ich je liebe peux. Gott vom ganzen Herzen. J'aime Dieu de tout mon Mein cœur Nächsten auch. et mon prochain aussi. Und dann kommt er auf einen schlechten Gedanken. Après, il vient sur une mauvaise pensée. 29, guck mal, was er sagt. Verset 29. Aber er wollte sich selbst rechtfertigen. Ja, merkt ihr? Stolz. Mais lui voulant se justifier lui-même. Sagte zu Jesus, Et dit, wer ist denn mein Nächster? il demande, et qui est mon prochain? Das war sein Fehler. Et c'est ça son erreur. Jetzt Gott erklärt ihm, Maintenant, Dieu l'explique. wer ist sein Nächster? Qui est son prochain? Wir haben so oft in der Gemeinde Probleme, in vielen Gemeinden heute. Nous avons beaucoup de problèmes aujourd'hui dans nos églises. Unsere Nächsten sind nur die Gemeindemitglieder. Nos prochains sont seulement ceux-là qui sont membres de la même église. Jesus ist nicht gestorben am Kreuz, damit deine Gemeindemitglieder Jésus n'est pas mort pour un membre de ton église die Liebe empfangen können, die du ihnen gibst. qui peut recevoir l'amour que tu lui donnes. Jesus ist gestorben für alle. Jésus-Christ est mort pour tous. Und am meisten für die Heiden, Et die Gott nicht surtout, kennen. ceux-là qui ne connaissent pas Dieu. Und Jesus sagt was Wichtiges, guck mal jetzt. Et il dit quelque chose de très important. Er sagt, ich gebe dir jetzt ein Beispiel. Il dit, je te donne un exemple. Wow, ich liebe das. Amen. Er sagt, da antwortet Jesus, 30, es war ein Mensch, der ging von Jerusalem nach Jericho. Il dit, un homme descendait de Jérusalem à Jéricho. Jerusalem Jérusalem, ist die Stadt Davids, c'est la ville de David. anstatt der Segen. C'est la ville de la bénédiction. Jesus sagt, die neue Welt, die kommen wird, heißt neue Jerusalem. Il dit que ça s'appellera après la nouvelle Ein Jérusalem. Mann, Un homme der Jerusalem verlässt qui quitte Jérusalem und geht nach Jericho, et il va à in Jéricho, eine weltliche Welt. dans un monde qui est mondain. Adam verlässt Adam, Paradies il laisse le paradis und wird verjagt auf diese Welt, wo wir sind. et il est précipité sur la terre où nous nous trouvons. Dieser Mann Cet homme, verlässt Jerusalem, il quitte Jérusalem, geht nach einem Ort, il die va dans weltliche Ort. un lieu mondain. Was trifft er da? Qu'est-ce qu'il trouve là-bas? Diebe. Il trouve les Verbrecher. brigands, des voleurs. Der Mann kommt von Jerusalem Il vient de Jérusalem und er geht in einen Ort, die gefährlich ist. et il va dans un lieu qui est dangereux. Liebe Freunde, wisst ihr, was Mes das amis, ist? vous savez ça veut dire quoi? Das ist die Welt. C'est le monde. Adam heißt Mensch. Adam veut dire homme. Man hat ihn rausgeschickt, On l'a sorti weil die Sünde da war. parce que le péché est entré. Und dieser Mann, den Jesus nannte, Et cet homme, Jésus, er sagt, er kam von Jerusalem. cet homme, il vient de In Jérusalem. einem Ort, wo gut war. Un lieu qui était bon, Wie die Kirche heute. comme l'église In aujourd'hui. einem Ort, wo man das Evangelium predigt. Dans un lieu où on parle de l'évangile. Dieser Mann, Cet homme, man sagt nicht, ob der gläubig war oder nicht. on ne dit pas s'il était encore un chrétien, Man s'il sagt croyait nur, ou pas. er kam von Jerusalem On dit simplement il vient de und wollte Jérusalem nach Jericho. et il allait à Jéricho. Und Jericho, Et Jéricho, man nennt das auch Palmenstadt. on l'appelle aussi la ville de Palme. Eine Oase der jüdischen Wüste. Ist nicht weit von C'est une Jerusalem. oase encore de la Judée. Ungefähr 30 Kilometer. Ich war C'est un peu in 30 Israel. kilomètres. Ich habe das alles erlebt, ich habe alles J'ai gesehen. vu ça encore en Israël. Wisst ihr, was Vous mich, savez,
Was mich eigentlich in dieser Geschichte trifft. Vous savez ce qui me touche dans cette histoire? Dieser Mann wird überfallen. Cet homme, on le vole encore, on le Was cambriole. bedeutet das? Ça veut dire quoi? Was bedeutet das? Qu'est-ce que ça veut dire? Jeder, der sich in die Welt hineinsetzt, Toute personne qui rentre dans le monde, wird immer enttäuscht sein. il va toujours être déçu. Jeder, der Gott verlässt Toute personne qui quitte und in Dieu, die Welt hineingeht, qui rentre dans le monde, wird ausgeraubt, on va le voler, wird geschlagen. on va le Die tabasser. Welt kann dir das nicht geben, was Jesus geben kann. Le monde ne peut pas te donner ce que Dieu veut te donner. Du kannst Alléluia. niemals empfangen, was die Welt hat, Tu peux jamais recevoir ce que le monde a. weil die Welt fehlt Parce, die Liebe. parce que dans le monde, il manque l'amour. Versteht ihr das? Est-ce que vous Die comprenez? Welt kann dir die Liebe nicht geben, die du brauchst. Oh, le monde ne peut pas donner l'amour que tu as besoin. Nicht deine Mutter, nicht dein Vater, Pas ta mère, ni ton père, nicht deine Kinder. même pas tes enfants. Keiner kann dir die Liebe geben, die du brauchst. Personne ne peut te donner l'amour que tu as Und was ist besoin. passiert? Et qu'est-ce qui s'est passé? Dieser Mensch der Welt Cet homme dans le wurde monde, geschlagen von seinen eigenen Leuten der Welt. il a été tabassé par les mêmes personnes dans ce monde du monde. Die meisten Menschen, die euch enttäuschen werden, sind Menschen, die ihr liebt habt. La plupart qui vont encore vous décevoir, c'est ceux-là qui vous avez tellement aimé. Die meisten Menschen, die euch wehtun, sind Menschen, die ihr kannt und Menschen, die ihr geliebt habt von ganzem Herzen. La Die haben euch plupart- Stich gelassen, La gefallen plupart, lassen. Ihr seid verletzt. yes, la plupart qui vont encore vous faire du mal, c'est ceux que vous avez tellement aimé, ils vont vous laisser abandonner. Halleluja. Amen. Das alles passiert, weil man Jerusalem verlässt, um nach Jericho zu gehen. Et tout ça, ça arrive parce que vous laissez Jérusalem pour aller à Jéricho. Und Jesus sagt, Jésus dit, während diesem Weg, pendant ce chemin, wo überfallen, là où est-ce qu'il a été encore wo cambriolé, sind die wahren Christen? où sont les vrais chrétiens? Auf einmal kommt ein Priester runter. Il y a un sacrificateur qui vient, Jemand, der Pastor heißt. une personne qui s'appelle pasteur, Oder Pfarrer. ou bien prêtre, Oder der Papst. ou bien le pape. Kommt runter. Il descend, Sieht diesen Mann. il voit cet homme. Und dieser Mensch, der gerade liegt, geschlagen ist, Et cet homme qui a été tabassé, das ist die Welt. c'est le monde. Das ist die Welt, die wir heute C'est le sehen. monde que nous voyons Die aujourd'hui. Welt ist gerade am Boden. Le monde est à terre. Die Welt ist am Boden. Le monde est à terre. Die Welt wurde geraubt von Satan. Et le monde a été volé par Satan. Wurde geschlagen von Satan. A été tabassé par Die Satan. Welt hat keine Kraft mehr. Le monde n'a plus de force. Diese Pandemie, also Corona, hat alle genommen. Ce corona a pris tout le monde. Heißt Covid-19. Wir sind 2021 und ist immer noch am Wirken. Il s'appelle Covid-19, mais il est toujours en train d'agir. En 2 Jahre, immer 2021. weiter. Toujours encore 2 ans. Ich weiß nicht, ob du was Je ne verstehst. sais pas si vous comprenez Die quelque Welt chose. liegt am Boden. Le monde est à Die terre. Leute sind besessen von Zigaretten. Les gens sont encore trop accros de la Besessen cigarette. von der Prostitution. Accros de la prostitution. Besessen von Lüge. Accros du mensonge. Besessen von Hass. Accros de la haine. Diese Menschen sind besessen. Ces hommes sont accros. Aber die fallen auf den Boden. Mais ils tombent à terre. Die sind verletzt. Ils sont blessés. Die können sich nicht mehr wehren. Ils ne savent même pas se Die sind défendre. am Boden. Ils sont à Und terre. was machen wir Et Christen? qu'est-ce que nous faisons, Wir chrétiens? treten noch da drauf. Nous piétinons encore. Oder wir gucken gar nicht hin. Et on ne regarde même pas Wie encore. ein Priester, Comme un prêtre. der eigentlich der Heilige sein soll. Il devrait être le saint. Guckt nicht mal dahin. Il ne regarde même Guck mal, pas. was die Bibel sagt. La Bible nous dit Der quoi? Priester, wo kam, 31. Verset 31. Es geschah aber zufällig, dass ein Priester dieselbe Straße hinabzog. Und als ihn sah, ging auf der andere Seite. Un sacrificateur qui fortuitement descendait par le même chemin, Ja. ayant vu cet homme et passa outre. Wir haben gesagt, die 2 Monate, die kommen, wir reden über Salbung. Salbung ist genau das. Die erste Atmosphäre der Salbung ist, deine Nächsten zu lieben. Nous avons dit qu'on va parler de l'onction. La première encore atmosphère de l'onction, c'est d'aimer ton prochain. Ihr glaubt, Salbung ist nur, damit die Leute fallen, gerettet werden, befreit werden von deren Sünde oder Geister? Nein! Vous croyez seulement que l'onction, c'est seulement là pour faire tomber les gens, délivrer les personnes des démons? Die Salbung ist da, damit du deinen Nächsten helfen kannst. L'onction est là et pour que tu puisses aider ton Und prochain. dein Nächster ist nicht dein Nachbar. Et ton prochain, c'est pas seulement celui qui est Nicht nur dein Nachbar. qui est encore Ton voisin. ton voisin. Nein! Non. Es ist auch Personen, die du nicht kennst. C'est aussi des gens que tu ne connais Hat mit pas. deiner Familie nichts zu Il tun. n'a rien à voir avec ta famille. Ihr seid nicht mal aus gleichem Land.
Vous n'êtes même pas de même pays. Vielleicht spricht ihr 2 Sprachen unterschiedlich, versteht euch nicht Vous mal. parlez peut-être même 2 langues différentes. Aber diese Person, Mais cette er personne, braucht deine Hilfe. il a besoin de Die ton Welt aide. schreit. Le monde Wo crie. sind wir Christen? Où sont-nous les Die Welt ist chrétiens? geschlagen. Le monde est Wo sind tabassé. wir Christen? Où sont-nous les Aber wir chrétiens? zeigen Oh. nur die Daumen. Mais on montre seulement le doigt. Seht ihr? Regardez. Seht ihr? Vous voyez. Impfung. Oh, 666. 666. Wenn wir geimpft werden, Oh, si on te met encore le vaccin. Hein. der Antichrist ist noch nicht da. Wie könnt ihr das behaupten? Der ist noch nicht mal da. L'antichrist n'est même pas encore là. Comment vous pouvez Lest parler eure de cela? Bibel. Lisez la Weil ihr Bible. keine Ahnung habt, ihr glaubt, Covid ist irgendein Antiterror oder ihr seid am Träumen. Vous lisez pas la Bible et vous pensez que Covid c'est Das ist un ein antichrist. böser Virus, die weggehen muss im Namen Jesus. C'est un virus qui est très mauvais, qui doit quitter au nom de Jésus. Ein Virus soll ein Christ Angst machen. Seit wann? Depuis quand un virus doit faire peur à un Wann? chrétien? Depuis quand? Halleluja. Oh. Die Leute haben keine Angst vor der Sünde, aber haben Angst vor Corona. Les gens n'ont pas peur du péché, mais ils ont peur de Corona. Dieser Priester, Le hatte keine sacrificateur. Liebe. Sacrificateur, il n'avait pas glaubt, l'amour. wenn er sagt, ich muss Gott dienen, er wiederholt das, was er gelesen hat in seiner Bibel seit Jahren. Er glaubt, dieser Rhythmus Religion kann ihn retten. Il pense que la religion qu'il connaît, que c'est qu'il a maîtrisé, que ça peut le sauver. Du kannst die Bibel auswendig lernen. Tu peux connaître la Bible encore par Du cœur. kannst für Kranke beten. Tu peux prier pour les malades. Aber wenn du deinen Nächsten nicht kennst, Mais si tu connais, tu n'aimes pas ton prochain, wirst du nicht das erfüllen, wofür Jesus auf die Erde gekommen ist. tu ne vas pas accomplir la raison pour laquelle que Dieu est venu sur la Du terre. denkst an Power, Gott denkt an Pflege. Tu penses à la puissance, mais Dieu parle encore à Du soigner. denkst an Wunder, Gott denkt an Heilung. Tu penses au miracle, mais Dieu pense encore à la guérison. Warum? Weil die Herzen sind zerbrochen heute. Parce que Die Herzen sind zerbrochen. les cœurs sont brisés Die aujourd'hui. Menschen sind sowas von müde. Les hommes sont fatigués. Die wollen nicht mehr beten. Ils ne peuvent plus prier. Wisst ihr warum? Vous savez pourquoi? Weil wir sind wie diesen Priester. Parce que nous sommes comme ces Wir gehen sacrificateurs. vorbei. Nous passons de Wir nehmen côté. die andere On Seite, prend l'autre côté um bloß nicht zu helfen. pour ne même pas aider. Ich sage euch einen Satz. Je veux vous dire une Es phrase. ist besser, C'est wenn mieux. du in den Weg von der Gemeinde kommst. C'est mieux que si tu viens au Du chemin de siehst, l'église. jemand ist gerade in Gefahr. Tu vois une personne qui est en danger. Du sagst nicht, ich gehe erstmal zu Gottesdienst und dann komme ich dir helfen oder ich schicke dir Leute. Tu vas pas dire que je vais d'abord au culte ou bien je vais t'envoyer des personnes. Je viendrai plus Dein tard. Gottesdienst, der du hier fallen wird null Yes. Wirkung sein. Null. Du Ton kommst umsonst. culte que tu voulais faire, ça sera zéro. Wenn du siehst, jemand braucht Hilfe, wenn du verpasst den Yes. Gottesdienst, Yes. verpass es! Amen. Si tu vois qu'une personne a besoin d'aide à l'extérieur, tu vas rater le culte, alors rate le culte. Besser retten wir eine Seele, Yes. als heuchlerische Kreis der Gemeinde zu führen und Gott zu loben in unserer heuchlichen Art und Weise und da draußen die Welt stirbt. C'est mieux que nous aidons une personne à l'extérieur, que nous venons faire encore un culte des hypocrites. Zweite Person, danach, wir gehen Deuxième schnell. personne, Zweite Person, Leviten. les Lévites. Wer sind Leviten? Qui sont les Lévites? Auch Auserwählte. Ils sont aussi les Aber ich nehme choisis die de heute Dieu. wie die Anbeter. Mais c'est comme les adorateurs. Leute, die uns leitet hier im Gebet. Ceux-là qui nous conduisent de la prière. Hört zu, was er macht. Regarde ce que lui 32. fait. Genauso auch ein Leviten, als er kam, Un Lévite qui an den arriva, Ort kam und sah, ging er auf die andere Seite vorüber. l'ayant vu, il passa outre. Komm, wir beten mal für jemanden. Viens, on va prier pour une personne. Oh nein, ich habe keine Zeit, wir haben Chorprobe. Boah, das ist so Non, wichtig. j'ai pas le temps. Oh, die Pastor hat gesagt, wir Pasteur, müssen il noch a tiefer dit, singen. on Und doit rentrer encore à la profondeur. geh mit deinem Gesang, wo auch immer du willst. Va avec tes chansons autre Uns part. geht es darum, dass der Mensch, der da liegt, Yes. gepflegt werden muss. Pour nous, ce qui est important, c'est que celui qui est à terre, qu'il soit soigné. Die Kirche ist zu religiös geworden. L'église est devenue trop Meine, religieuse. siehst du, wie der Mann, der Gelehrte sagt, immer ich, wie, Vous voyez le ich kann. sacrificateur, comme il parle, moi, Ich toujours heißt moi. nichts anderes als Egoismus. Moi, c'est rien d'autre Jemand, que der viel sagt, l'égoïsme. ich, pass auf, gerade junge Dame, du hast einen Verlobten, der will heiraten, er redet immer, ich. Bitte pack deine Sachen, geh. Surtout les femmes, vous avez un Alléluia. homme qui veut vous marier, un fiancé. Ils aident Il nicht dit verheiratet. moi, prends tes affaires, pars. Geh lieber. Pars. Er geht einkaufen, er kauft dir nicht mal einen Joghurt. Ha! Il n'achète même pas les bonbons. Und dann, ich will sie heiraten, ich will heiraten. Je veux marier. Wen willst du heiraten?
Tu veux Heirat dich marier doch qui? selber. Marie-toi toi-même. Halleluja. Und Amen. diese Menschen gibt es genug. Et il y a beaucoup de Auch ces in der gens, Kirche, ja. même dans l'église. Viel. Beaucoup. Die denken nur an sich. Ils ne pensent qu'à eux-mêmes. Du siehst das oft, wenn Leute kommen, Pastor, kannst du für mich? Ja, aber meine, aber die sehen, da steht vielleicht 5 Leute da, die warten. Ist dir egal, wir reden weiter. Ich habe Problem. Interessiert sie gar nicht. Tu es là, tu viens vers le pasteur, il y a 5 derrière toi, mettez ce mot-là. Pasteur. Nicht der Pastor heilt, Gott heilt. C'est pas le pasteur qui guérit, c'est Ich Dieu. habe keine Heilung, was soll Moi, ich j'ai pas la guérison. Gott heilt, C'est Dieu Gott. qui guérit. Alléluia. Einmal war ein Mann Gottes, der hat gepredigt, wir waren eingeladen da. On a été invités, il y avait un homme de Dieu qui a Alle wollten mit prêché. ihm reden. Tout le monde voulait lui Und dann haben parler. die gesagt, alle Pastoren müssen zusammenkommen, weil die Pastoren sind erstens, die haben die Gelegenheit, länger mit den Pastor zu reden. Et on avait le privilège de parler encore plus longtemps avec le Wir waren pasteur. ungefähr so, ich glaube 30 Pastoren. On était au 25 moins oder 30 30. pasteurs. Und alle gingen hin. Et tout le monde y alla. Ich war, glaube ich, der 7. oder 8. Ich weiß J'étais nicht. le 7e ou 8e, je ne sais kam pas. hin. Et je suis Und arrivé. ich habe ihm gesagt, ich weiß, du hast keine Zeit. Je sais que tu n'as pas le temps. J'ai dit, Ich will nicht deine Zeit rauben, je ne veux pas voler ton weil temps. jeder will mit dir sprechen. Parce que tout le monde veut te parler. Aber sag nur eins, mein Bruder. Je dis seulement une chose, mon frère, Pastor, mon pasteur. ich bete für dich. Je prie pour toi. Und bitte du auch für mich. Et toi aussi, prie pour moi. Gott segne dich. Ich Que bin Dieu te fertig. bénisse. Er Et sagt, je suis ah, parti. Il dit, ah, der ist ein berühmter Pastor, sag mir seinen Namen. c'est un pasteur qui est très connu. Je ne Er dirai hat pas an son dem nom. Tag mit mir und meiner Frau ein Bild gemacht. Il a fait une photo avec moi et Und ma er sagt femme. mir in Ohr, Et il me dit, wie weise bist du? comment est-ce que tu peux être si Ich bin sage? gegangen und alle Ich bin anderen parti. Pastoren, die da waren, Et tout le reste, jeder wartet auf seine Zeit. tout le monde attend son temps. Wieso? Pourquoi? Weil es gibt Menschen, die denken an anderen. Parce qu'il y a des gens qui pensent aux autres. Weil wird nicht mein Leben ändern. Il ne va pas changer ma vie. Jesus ändert mein Leben. C'est Jésus qui change ma vie. Ich will, dass eine Gemeinde lebendig wird. Je veux qu'une église devienne vivante. Nicht eine Gemeinde, die abhängig ist vom Pastor. Pas une église qui dépend seulement du Wir pasteur. respektieren ihn, das ist super. On le respecte, c'est bon. Aber ihr selber Mais vous-même, müssen die gleiche Besalbung haben, den euren Pastor hat. vous devez avoir la même onction que votre pasteur a. Versteht ihr das? Est-ce que vous Diese comprenez? Besalbung wird alles verjagen. Toute cette onction-là va encore chasser tous les démons. Und ihr wird alles erreichen. Et vous allez tout atteindre. Und dieser Leviten geht. Et le Lévite, il passe outre. Jetzt kommt ein Samariter. Et maintenant, un Samaritain vient. Der Samariter, Le Samaritain, keiner weiß, woher er kommt. personne ne sait d'où il vient. Aber ich gehe direkt zum Punkt. Mais il est directement là. Das war Jesus. Ça, c'est Jésus. Amen. Der Samariter Le Samaritain, war Jesus selber. c'est Jésus lui-même. Was hat er gemacht? Qu'est-ce qu'il a Er fait? sah diesen Mensch am Liegen. Il voit cet homme à terre. Er kam von irgendwo. Il venait de quelque part. Er akzeptiert diesen Mann, wie er ist. Il accepte cet homme comme il est. Die anderen wollten nicht deren Hände oder deren Kleider schmutzig machen. Les autres ne voulaient pas salir leurs habits ou Weil die leurs sind mains. Priestern. Parce que ce sont des Und sacrificateurs. Leviten. Les Lévites. Ich bin Christ. Moi. Aber Herz wie Mais le cœur. ein Loch von Müll. Nichts drin. Null. Schwarz. Le cœur Stinkt. est noir, ça pue, la Aber poubelle. Hauptsache Kleider. Mais les Heiligtum. habits, oh, sainteté. Ich habe Gott gesagt, ich will dich nicht dienen wie ein Heuchler. Niemals. J'ai dit, je ne veux pas te servir comme un hypocrite. Entweder Herr, du leitest mich wie du willst, J'ai dit, soit Seigneur, tu oder me lass mich, wo conduis, ich bin. me Am conduis Boden comme tu veux. verletzt. Ou bien laisse-moi par terre blessé. Aber wenn du mich pflegst, Mais si tu me soignes, wenn du mich befreist, si tu me délivres, Alléluia. Yes. Halleluja. Ja. Und dieser Mann, Cet homme, er kannte ihn nicht. il ne connaissait Die haben pas. niemals gesprochen. Ils n'ont jamais parlé ensemble. Aber der Samariter Mais le war Samaritain, der Herr Jesus selber. c'était Jésus-Christ lui-même. Er nimmt ihn, Il le prend wie er die Welt genommen hat. comme il a pris le monde. Johannes 3,16. Jean 3,16. Ouh. Allein wenn ich das sage, bei dir muss alles klar werden. Quand je dis ça, tu dois devenir clair tout en Gott hat so toi. sehr die Welt Oh, geliebt. Dieu a tant aimé Der le monde. Samariter sah diesen Mensch. Le Samaritain a vu cet homme. Er hat ihn geliebt. Il l'a aimé. Er kannte ihn Il nicht, ne le connaissait pas. aber er hat ihn Mais il a geliebt. aimé. Oh, man, carabracha. Er sagt, Il dit, was kostet mein Anzug? mon habit, ça coûte combien? Was kostet mein Ça Anzug? coûte combien? Was kostet das? Ça coûte combien? Sieh an.
Porte. Sieh das an. Porte. Was kostet Ça das? coûte combien? Oh. Das hat keinen Wert als ein Menschenleben. Ça n'a pas de la valeur qu'un homme. Niemals. Jamais. Jesus hat akzeptiert. Jésus a accepté. Er hat akzeptiert. Il a accepté Halbnackt am Kreuz zu sein. Nackt. d'être nu sur la croix. Nackt. Nu. Damit wir gerettet sind. Afin que nous soyons sauvés. Sein Tod war nicht umsonst. Sa mort n'était pas pour rien. Sein Tod war, damit eine Änderung stattfindet in unser Leben. Sa mort était pour qu'un changement rentre dans notre vie. Jesus hat dich auserwählt. Jésus t'a choisi. Er kannte dich schon Il te vornherein. connaissait avant. Er weiß, wer du Il bist. sait qui tu es. Er weiß, wohin du gehen Il sait sollst. où tu dois aller. Seine Berufung war, Son appel était dich zu rufen in sein Dienst. de t'appeler dans son Dich zu ministère, pflegen. de te soigner. Und der Herr, was macht er? Et qu'est-ce qu'il fait encore le Seigneur? Was macht der Herr? Qu'est-ce qu'il fait encore le Ich Seigneur? liebe, was er macht. J'aime bien ce qu'il Er fait. macht Folgendes. Il fait une chose. Er nimmt diese Person, Il prend la personne. er pflegt ihn. Il le soigne. Keiner kommt zu Gott, Personne ne peut venir vers Dieu ohne gepflegt zu sein. sans être soigné. Deswegen seht ihr Hey. viele Christen, C'est pour cela que vous voyez die beaucoup de kommen in die chrétiens. Gemeinde. Ils viennent à l'église. Prophetin, die waren nie gepflegt. Ils n'étaient jamais soignés. Deswegen fliehen die auch von der Gemeinde schnell, weil keiner hat ihm mal geholfen. C'est pour cela qu'ils s'envolent très rapidement de l'église parce que personne ne les a aidés. Keiner hat den Kosten übernommen über seine Probleme. Personne n'a pris encore le prix sur ses problèmes. Keiner hat mit die oder sie oder er geweint, wo sie weinte. Personne n'a pleuré avec elle ou lui Sie pendant qu'il kennt pleurait. diesen Wert nicht, etwas zu Oh. bezahlen. Ils ne connaissent pas cette valeur de payer le prix. Und dieser Mann, Et cet homme, er hat für dich, cet homme er a hat für mich. pour moi aussi. Ich predige hier, weil jemand hat mich gepflegt. Je prêche parce qu'une personne m'a encore soigné. Und er ist weit weg Alléluia. von Pflege gegangen, Il est allé encore plus loin de mich me soigner. mitgenommen Il m'a pris avec lui. in eine Herberge. Oh, il m'a encore Wisst hébergé. ihr warum? Vous savez Die pourquoi? Pflege vom Körper Parce que le corps qu'il a ist nicht soigné. gleich wie die Pflege vom Oh, Geist. oh, oh. C'est pas la même chose quand tu soignes encore l'esprit. Die Pflege vom Körper, wenn man dich pflegt, körperlich, Quand on te soigne es encore kann aufhören. ta chair, ça peut aussi servir à quelque Aber chose. deine Seele oder dein Mais Herz, ton dein âme Geist, ou bien ton esprit. My God. weil das sieht man nicht. Parce que ça, on ne voit pas. Keiner weiß, ob das gepflegt ist oder nicht. Personne ne sait si c'est soigné ou pas. Aber Gott kann das pflegen. Mais Dieu peut le Man faire. hat dich vergewaltigt vielleicht. Oh, on t'a peut-être encore abusé de Man hat toi. dich bloßgestellt in deiner Jugend. On t'a encore mis devant tout le Man monde. hat dich vielleicht geschlagen in deiner On t'a Jugend. peut-être tapé Du encore. wurdest gehasst von deinem Vater, On von t'a deiner haï Mutter. encore par ta mère, par ton père. Wisst ihr was? Mais tu sais une chose. Eine gute Botschaft. J'ai une bonne nouvelle. Oh, Diese gute maman. Botschaft. Et cette bonne nouvelle, Der Herr le Seigneur, dich anziehen, wie ich gerade meinen Anzug anziehe. il va t'habiller comme moi si je suis Er habillé. pflegt dich. Il te soigne. Er macht dich neu. Il te Er renouvelle. kreiert was Neues in Il dir. crée quelque chose de Und er nouveau. gibt dir Kraft. Il te donne la force. My Wisst ihr, welche God. Kraft? Vous savez quelle force? Warum bezahlt er? Pourquoi il paye? Er musste nicht bezahlen. Il ne pouvait pas payer. Aber warum bezahlt Mais er? pourquoi il paye? Weil nur in diesem Ort kannst du gepflegt sein. Parce que seulement là-bas tu peux être Sein soigné. Preis am Kreuz war sein Blut. Le prix sur la croix, c'était son sang. Die 2 Münzen, die er bezahlt hat, war sein Blut. Les 2 deniers qu'il a payés, c'était son sang. Er hat akzeptiert, dich Il a anzunehmen. accepté de te héberger. Auch wenn du stinkst. Même si tu puais. Gott will dich so. Dieu te Weil veut er comme wird ça. dich pflegen Parce que lui-même, il va te und du soigner. wirst bald gut riechen. Oh, et tu auras encore une bonne odeur. Halleluja. Halleluja. Amen. Er bringt dich in einen Ort. Il te ramène dans un lieu Er will dich pflegen. et il veut te Er will dich soigner. verändern. Il veut te Er will changer. dir Sachen geben. Il veut te donner des choses, keiner dir certaines geben choses kann. que personne ne peut te le donner. Gott allein Dieu seul, wird dich finden. il va te Egal, wo du trouver. gefallen bist. Même si tu es tombé, Egal, wo du geschlagen bist. même si on t'a tabassé, Oh, vielleicht hast du alles verloren. tu vas être tout perdu. Deine Finanzen ist Tes durcheinander wegen finances sont Corona. troublées à cause du corona. Aber ich sage euch gerade, die uns live verfolgen. Mais je vous dis ce que me suis encore en live. Bitte, liebe Geschwister, Mais bien aimé, gebe nicht auf. n'abandonnez pas. Es ist noch nicht das Ende. C'est pas encore la fin. Es ist Oh, noch nicht das c'est pas Ende. encore la fin. Gott hat noch nicht gesprochen. Dieu n'a pas encore parlé. Einer wird dich pflegen. Une personne va te soigner. Er wird dich Il mitnehmen. va te prendre avec Er wird lui. für dich bezahlen. Il va payer pour Und toi. wenn du aufstehst, Et quand tu te vielleicht lèveras, siehst du ihn nicht mal. tu vas peut-être pas le voir. Hey. Du siehst ihn nicht mal. Tu vas même pas le voir. Aber du wirst spüren, Mais tu vas er hat ressentir etwas in mir getan. qu'il a fait quelque Wie chose viele en Leute, ich bin toi. einer von denen.
Beaucoup de gens sont der qui sont geheilt ceux-là, worden ist, ohne Jesus zu sehen, aber ihn zu spüren. qui a été encore soigné sans pouvoir entendre voir Jésus-Christ. Du hast ihn nicht live gesehen, Tu l'as pas vu aber du hast live, gespürt. mais tu as Etwas ressenti ist rausgegangen aus quelque chose dir. est sorti de Und du toi bist frei. et tu es libre. Das ist Pflegen. C'est ça qu'on appelle soigner. Gott pflegt uns. Dieu nous soigne, Liebe Freunde, Mes amis, dein Nächster, ton prochain, der ist nicht weit von dir. il n'est pas loin de toi. Das ist den du triffst im Bus. C'est celui que tu vois dans le Du bus. siehst deine Schwester im Bus in ein Problem, aber du guckst einfach zu. Tu vois une soeur dans le bus avec des problèmes, Wenn mais ich tu dir regardes anspreche, seulement. die wird sagen, oh, Si je lui parle, elle va dire, es gibt Leute, die brauchen nur ein Wort. il y a des gens qui ont juste besoin d'un seul mot. Vielleicht, Gott liebt dich. Peut-être Dieu t'aime, Noch ein anderes Wort. ou bien un autre Es mot. ist noch kein Ende. C'est pas encore la fin. Du kannst es noch schaffen. Tu peux encore y Mit arriver Gottes Hilfe. avec la force de Und die Dieu. Leute ändern Et sich. puis les gens changent. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Wir haben heute einen wunderbaren Tag. Nous avons encore un jour merveilleux. Und Gott will dich heute pflegen. Et Dieu veut te soigner Bitte aujourd'hui. steh auf. Gott segne sein Lève-toi. Wort Que le und Seigneur segne bénisse alle, sa die uns parole. live verfolgt haben. Alléluia. Der Herr Tous sei ceux qui mit nous euch suivent. und gib euch Kraft im Namen Jesus. Que le Seigneur soit avec vous. Au nom de Jésus. Amen. Halleluja. Bist du diesen Priester? Est-ce que tu es ce sacrificateur Bist du dieser Leviten? ou ce lévite Oder lieber ein Samariter? ou mieux vaut un samaritain? Wow. Bist du ein Samariter? Tu es un samaritain, Jemand, der denkt an anderen. celui qui pense aux autres. Liebe Freunde, Mes amis, Christsein ist kein Show. d'être un chrétien, c'est pas One-Man-Show. un show Alle müssen dich sehen. que tout le monde doit te Wenn voir. ihr hier seid, seid ihr in falscher Adresse, weil das Si hat tu mit es meinem ici, Charakter nichts zu suchen. Vous êtes à la mauvaise adresse. Ça n'a rien à voir avec mon caractère Hier à gibt moi. es nur einen Star. Ici, il n'y a qu'une seule star. Oh, der Morgenstern. Oh, l'étoile Der helle brillante du Stern. matin. Le Jesus brillant Christus. Jésus-Christ. Er allein ist Herr. C'est lui seul qui est le Er ist Seigneur. unser Star. C'est lui la Er star. ist der Herr und König in C'est diesem lui Haus. le Seigneur et le roi dans cette Halleluja. maison. Nur er Amen. allein. Seulement lui Er seul. wird euer Leben verändern. Il va changer votre Wir vie. sehen euch viele Sachen, aber heute ist nicht der Tag. Ja, Gott Je ist vois komisch. beaucoup de choses en vous, mais c'est pas Gott le will jour. was geben an jeden von euch. Dieu veut donner une chose à quelqu'un. Diese Gemeinde steigt schon. Pass auf, dass du nicht zurückbleibst. Cette église est en train de monter, alors fais attention, Wir, tu ne puisses sind pas wir werden rétrograder. immer höher gehen. Nous, on monte toujours. Und wisst ihr, Anfang des Fluges ist immer kompliziert, weil es vibriert. Vous savez, en quand on décolle, c'est des fois c'est compliqué. Wisst Parce ihr, que warum ça es vibre. vibriert? Vous savez pourquoi ça vibre? Die zu lassen, die Angst haben. Alle runter. Pour runter, ceux-là runter. qui ont peur, allez, Alle, die descendez. nicht können, alle runter. Ceux qui Du ne hast peuvent keine pas Kraft. descendre, tu n'as pas la puissance. Aber sors. die aber an Jesus, an deren Kraft an Jesus geben, Mais ceux-là qui donnent leur force à Dieu, der Gott gibt den Ruhe, trotz Vibration. le Seigneur donne encore la paix Und malgré wenn la du einmal vibration. oben bist, Et quand tu es encore wird es alles à angenehm da oben. l'espace, tout est encore calme. Ich glaube, viele et von uns sind douce. geflogen, oder? Glaube ich. Vous connaissez quand vous prenez un avion, Das ist immer so. c'est toujours comme ça. Ich glaube, Gott wird etwas tun. Je crois que Bitte le hebe Seigneur deine fait rechte quelque Hand. chose. Élève ta main droite. Wir gehen direkt auch an Mahlzeit. Nous allons Unsere Mahlzeit, directement nach unser encore Gebet. à la Sainte Seine, après la Vater, prière. im Namen Jesus, Père, au nom de Jésus, du bist dieser gute Samariter. tu es le bon samaritain. Wir sind gesalbt durch dich. Nous sommes encore loin par toi. Hilf uns zu wissen, wer ist unser Nächster. Aide-nous à comprendre qui est notre prochain. Wir wollen wissen, wer ist unser Nächster. Nous voulons savoir qui est notre prochain. Wer, Vater, Qui, Père? kann Dinge tun, die der Mensch nicht tun kann. Qui peut faire ce que l'homme ne peut pas faire? Wir preisen und loben dich, Herr. Nous te louons, Père. Und wir lassen diesen Moment in deine Et nous Hände. laissons encore ce moment entre tes mains. Wir erheben uns vor dir. Nous nous élevons devant Und wir toi. bitten um Vergebung. Et nous demandons pardon. Wenn wir unseren Nächsten irgendwo stehen gelassen haben. Si nous avons laissé notre prochain quelque part à terre. Weil wir glaubten, Nachtsgebet ist wichtig, als jemand zu helfen. Parce que nous pensons encore que aller la veille de prière, c'est mieux qu'aller aider une personne. Weil wir glauben, Fasten wäre wichtiger, als Parce jemand que zu nous helfen. pensons que jeûner, c'est mieux que d'aller encore aider une personne. Aber hier, Herr, Mais du Seigneur, hast uns gezeigt, tu nous as montré wer ist unser Nächster. qui est notre prochain. Das ist derjenige, der in Not ist, C'est celui qui est dans le besoin, der unsere Hilfe braucht. qui a besoin de notre aide. Vater, gib uns die Kapazität, Seigneur, donne-nous encore la auch die capacité, Stärke, aussi la force jemand zu helfen, d'aider une personne. obwohl wir selber Hilfe brauchen. Et pourtant que nous-mêmes, nous avons besoin de l'aide. Aber hilf uns, Vater, Mais aide-nous, Père, auch stark zu sein für unsere Mitmenschen. d'être aussi fort pour nos prochains. Ich spüre 3 Leute, der Herr will euch was geben jetzt. Je ressens qu'il y a 3 personnes, Dieu veut vous donner quelque chose. Oh, da sind 2 junge Damen und ein Mann, der hier ist. Il y a 2 jeunes femmes et un homme ici. Gott will dir was schenken, was geben. Dieu veut te donner quelque chose de précieux. Im Namen des Herrn Au nom de Jesus, Jésus-Christ, da du deine Hände erhoben hast, comme tu as élevé tes mains, der Herr soll euch segnen.
Que le Seigneur puisse Diese encore vous Hände aider. sollen etwas empfangen. Que vos mains reçoivent quelque chose. Empfangen. Reçois. Im Namen Au nom de Jesus. Jésus-Christ. Was Gott für dich heute C'est vorbereitet que Dieu hat. a préparé pour Im toi. Namen Jesus Au nom de Christus Jésus-Christ. haben wir somit gebetet. Nous avons ainsi prié. Amen. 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 Klatsche für den Amen. Herrn. Applaudis pour le Seigneur. Halleluja. Hallo liebe Geschwister, ich bin Pastor David Usolo Tutusch aus der Gemeinde JC Hoffnung Penien in Aachen. Wir hoffen, dass es euch gut gefallen hat, dass das Video gut war und dass ihr das Wort, diese Botschaft gut entgegengenommen habt. Wenn ihr noch mehr davon haben möchtet und sehen möchtet, bitte like unsere Seite und dass ihr uns abonniert. Wir würden uns sehr freuen, dass wir uns wieder beim nächsten Mal sehen. Der Herr segnet euch, segnet euer Leben, bleibt gesund im Namen des Herrn und wir sehen uns beim nächsten Mal. Gottes Segen, wir zählen auf euch und wir wissen, wir werden uns sehen. Gott segne euch, bis dahin. Tschüss.